Eng gutt Eltereparticipatioun besteet doranner, datt een Eltere rekrutéiert kritt, déi fir all déi aner Eltere sprieche kënnen. J'avais beaucoup d'idées et je voulais mettre mon petit grain. Ich denke, es ist wichtig, in der Ausbildung von unseren Kindern zu engagieren. Wat mech motivéiert huet, ass, dass ech mech fir d'Kanner wollt asetzen, dass d'Schoul sech op de Rhythmus vun de Kanner upasst. Et geet net nëmmen duer, e Kand op d'Welt ze bréngen an deem léieren z'iessen ze ginn oder hinnen d'Léieren ze trëppelen. An da wann et esouwäit ass, dass en d'Schoul elo muss de Rescht maachen. Do kënnen d'Eltere matschwätzen a matentscheeden. Wa Leit mat eppes onzefridde sinn oder se fannen, datt eppes soll anescht gemaach ginn, da sollen se sech engagéieren. D'Elteren hunn eng aner Visioun vun der Schoul wéi d'Proffen. Heiansdo fënnt een Léisungen op zwou Säiten, déi ganz interessant sinn. Déi zwee zesumme ginn am Fong gebraucht, fir dat derno eppes Guddes dobäi rauskënnt. Ass och immens positiv fir d'Kanner, dat gëtt hinnen en Sécherheetsgefill. Et ça c'est important pour assurer une stabilité et la stabilité, ben elle est naturellement importante pour le bien-être des enfants. Et gëtt dacks ëmmer nëmme vun deene Professionellen erwaart, datt se eng Léisung bréngen. Mir lauschtere ganz genee als Direkteren op de Feedback vun den Elteren, och oft praktesch Saachen, wéi et an der Kantin ass oder wéi de Schülertransport ass, a wou mer dann och zesumme kucke fir do Léisungen ze fannen. Dat deet den Elteren am Allgemengen dann och gutt, datt se wëssen, do ass en Dialog méiglech. On a tous beaucoup d'occupations, mais tous on peut faire quelque chose. Pour créer une communauté. Auch Sicherheit für die Eltern, dass es gibt Leute an die Seite den Eltern, um zu helfen, wenn es Probleme gibt. Alles ass gutt, ob et elo drëm geet, fir e Kritikpunkt unzebréngen oder ob et drëm geet, fir e Schoulfest mat ze organiséieren. Aktiv sichen no Léisungen. Involve yourself in the school, join as parent representative, it's not difficult, it doesn't take time, you learn the languages and it's really fun. Et je vois pas un parent qui n'a pas envie de faire le mieux pour son enfant.